Mais qu'ai-je fait? Quel drame! Quel drame! Mais pourquoi, pauvre de moi, tout est ma faute, oui, c'est ma faute, la mort m'appelle. Je la vois, et dans 1000 ans, il ne restera que des cendres et une plaque en mémoire du pauvre Jack. Alors qu'au fond, j'espérais leur faire plaisir, les fous, je souffre de leur incompréhension. Voilà donc leur Noël. Quand je pense que je voulais en fait leur offrir leur plus belle fête, voilà à quoi j'ai droit pour toute récompense. Mais je m'en balance, j'ai vraiment pris mon pied, je planais dans le ciel comme un épervier. J'étais vraiment un prince, j'étais le roi de la nuit. C'est une fête qu'ils ne sont pas prêts d'oublier, je te le dis. Pour la première fois depuis je ne sais même plus quand, mon vieux squelette a retrouvé son âme d'enfant. Et moi, Jack, l'épouvantail. C'est vrai, le terrible épouvantail. Ha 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 ha, je ressusciterai au prochain Halloween. J'ai des tas d'idées nouvelles qui font de superbes crimes, et je vous jure que mes cadeaux seront encore plus barbares. Oh oh, mettons fin à ce cauchemar avant qu'il ne soit trop tard. And finally, everything worked out just fine. Christmas was saved, though there wasn't much time. But after that night, things were never the same. Each holiday now knew the other one's name. And though that one Christmas things got out of hand, I'm still rather fond of that skeleton man. So, many years later, I thought I'd drop in. And there was old Jack, still looking quite thin, with 4 or 5 skeleton children at hand, playing strange little tunes in their xylophone band. And I asked old Jack, "Do you remember the night
when the sky was so dark and the moon shone so bright. When a million small children pretending to sleep nearly didn't have Christmas at all, so to speak. And would, if you could, turn that mighty clock back to that long, fateful night now. Think carefully, Jack. Would you do the whole thing all over again, knowing what you know now, knowing what you knew then? And he smiled, like that old pumpkin king that I knew, then turned and asked softly of me, "Wouldn't you?"